Łosprawka o miodzie. Teroski można porozprawić o miodzie, o Bartnika, o tych ci bartodziejach i można jeszcze o tych wszystkich, którzy bezłońskie lato w tym sierpniu fajrowali świętego Bernarda, patrona pszczelorzy i tych wszystkich, co przoży już wymianował. A i o tych stolicznych miodach, maliniokach, wszelijakich takich miodach chmielowych, korzennych i co tam jeszcze. Bo co by sam nie powiedzieć, no i lepszejszo gorzoła, jakieś koniaki, białe meszne wino, to wszystko wypokopili albo święte, albo jakie kapelunki i zakonne braciaszki, zakonne fraterki. A normalny człowiek, a fachowy człowiek to ci moł tropa, nikaj stary zefel, hop, od naszej mleczorki jądercynej, sterciał ci on kejsik na deszczu koleszenką i medykowo jak koń podwórka. Jeśli mam styrceć tak na tym deszczu i do imentu zmoknąć, do ostatka zaloć, lebo potrza mi wleźć rań do knajpy i się juzać blank zaloć, ale inaczej. Jeśli do mnie jakieś trzecie wyjście, nie ma, prawda? No to dajcie grał pozeł, bo byle jaki gęby tego nie usłyszycie. No i sąsiad to był taki istny, który się mianował Bernard ze Clairvaux. A któremu zemrzyło się na kole poły XII wieka. Po jakiemu jego się mianuje patronem pszczelorzy i bartników, to nie poradza spokopić, bo on ci był filozof, kapelunek i cięgiem ci snochwiał, namawiał wszystkich, co by Araberów wyżynąć od grobu świętego. Inszy juzaj, to święty Bernard ze Sieny, od którego się wzięli te zakonne braciaszki, Bernardyny, a który kojfno ci dopiero we 44 roku XV wieku. Nie idzie też tego jeszcze pometlać, poknutlować ze tymi psami Bernardynami, które zrychtowali inne zakonniki, Augustyny ze klasztora kole srogi przełęczy świętego Bernarda we Alpach. Te ci srogachne psioki mają stosik do kupy ze tym pierwszym świętym, bo one ci smycyli na karkach takie maluśkie faski gorzołecki, co by te istne, kiedy śnieg blank przysuł we tych Alpach, mogli się zdziepko szluknąć, spamiętać, przyjść dosia, być munter. Jak tam było, tak tam było, styknie, że powiat, co we Polsce za starego pierwy i gorzoła słepali i piwo, a ku tymu, i co juzaj bezmać przyszło kunum od inszych, roztomajte, rozstoliczne miody. A miód to przecież i pszczelorze, które przodzi mianowali się Bartniki. Bo pisoły, te dzikie fazeły, obierali się zawdy swoje siedliska we dziuplach, we baumchujlach, takich dudlawych, zgramiałych strumów. A człowiek, co by mu się lepszy wybierało ten miód, napoczną dziubać, borować we strumy takie ci srogie dziury i kiedy ci to strumy nie skorzy, mianowali dzionymi, bartnymi, a na ostatek nazwali barciu. Bo ci to wszystko było dziubane takimi siekierkami, na które się barta, bartnico, lebo serka godało. Można też jeszcze wzięło się to ze tego, że dawniejsze ludzie użynali góra, krona stroma, albo sznupali za takim, któremu pieron ta krona uczas. I kiedy nie skorzy, ten strum oblało się żywicą, godali na nie obwar albo obar, blank nie skorzy, to takie bole bajslowali już nie we lesie, no kajsi kole kałupów, kaj mocka kwiecio była i tyże jeszcze barciami mianowali. Na te barcie brało się smryki, jedle, a nie skorzy to i dęby, które byli najszersze wesia. No już za pierwszych piastów na całą Europa wywozili miód, waks i pszczyli klajster, znaczy się kit. Wszystkie lasy to byli albo jakiegoś książa, albo, i to najwięcej, własnością kościołów i klasztorów. Ale zaś te bartniki takie końskie lasa najmali i od nich dawali we miodzie danina. I od starego pierwy Słowiany, a i też Ślązoki słynęli ze hodowli pisołów jak żaden inszy naród w Europie. Przeca krajach nie unos nad Wisłą, a i cholera ci Boża, najbardziej woniali lindowe, lipni lasy, ze których nie skorzy byli ci najlepszejsze, najbardziej wywołane miody, lipce albo spadzie. Wszystko się obracało wiele szpiwotów albo borówek.
a jak dzikie pistoły mianowali downi. I od tych też borówek człowiek, który poradził wlazować na barcie, na strumy bartne, leziwym, wiecie, to taka maszyna do wlazowania na pnioki, mianowany był bartnikiem. Ale bartniczek, to też maluszki ryszawy niedźwiedź, który do tych barci wlazował i do miodu się łonym dobierał. No ale to ci już jest lang inszo bojka. A teraz na ostatek byli te bartodzieje. Takie remiechy, które wyrobiali, dzioli te barcie siekierą, znacy tym całkiem bartym. Miałeś ci kamrata, który po ojcach Bartodzi się mianował, ale on miał wiele wygrace do roboty, chociaż blank szeroki, hirtoń do słypania i to nie ino miodu. No i co my już zaś kole słypania, tyle i żeś ziepko inszego, bo od najdawniejszych czasów, kiedy bez suwar, któremu się ten miód zgerował, słypało się miody pitne. Alkoholu w nich było tela, co we dzisiejszych, niektórych jabola, telajno, co nie ciepało chlapusami łozol, łodyliny jak po leborostomajcych cytrynkach, wisienkach, jak tam jeszcze w to mianuje, i no człowiek robił się coraz kibarzy, wicny, szpasowny. Jak to ze każdym alkoholem? Wszystko, jakie już sam nie rozrządził, napoczło się od kapelunków, lebo z okonnych braciaszków. Tak też i to było ze tym miodem. Tela, co nie idzie blank na istopedzieć kiery, to kapelunek był tym pierwszym. I mnie też jest to blank egal. Tela, co najlepsze miody, to nie jakieś tam egipskie, lebo hananejskie, ino nasze, polskie, sam u nas uważone, sam u nas sycone. No i przychodzi trzeba powiedzieć, że od najdawniejszych czasów kraje, dziedziny, którym pombuczek pszczół, byli mlekiem i miodem płynące. Jeszcze przed Mieszkiem I, przed chrześcijaństwem, o lechitach godali i że one nie dbali o wino, mając w piwie i miodzie wyborne napoje. W całej dawniejszej Polsce byli takie miodosytnie, które stoliczne malinioki, trójnioki, derynioki ważyli. Od wielkości patoki dodawane do wody przy ważeniu miody byli miody też mianowane dwójnioki, trójnioki, lebo czwornioki, znaczy się lekszejsze albo mocniejsze. I jeszcze ziepko. Miody nienasycone to takie, przy których roztwierlało się miód w letniej wodzie, a za tym, gdzie pieronie z korzy się to wszystko gerowało. Już zaś te sycone, to takie, kaj miód ze wodą, no i przodzi się festelnie ważył, idzie piero na drugi dzień, po doprawieniu, mogli to być korzeni, stowiało się we fasce dębowej, co by gerowało, ale już ze drożdżoma. Myślaj, że podwiedź co to styknie o ważeniu tych miodów, co by mi sam nie powiedzieli, i że snochwią do bimbrowaniu. Jakieście usłyszeli, nie idzie poskładać w to i kej napoczną te miody ważyć, gerować, no i słypać, ani też po jakiemu święty Bernard mowę o piece tych przeloży, a i tych, co słepią miód, chyba też. I tak się medykura, i że to nie jest takie ważne, takie zacne. Najważniejsze, co ludzie mają radzi taki zajdę, lebo kufa zimnego miodu, albo gorkiego razinku teroski, ke jeszcze jest na dworze ćmok i piździawica, a nic tak bebechu nie flyguje jak coś i gorkiego i ku temu ze procentoma. Prawda? Czasem jeszcze dociepnąć i że kiejsik ta licho, jak ci to mądroki go dają, podaż wina za naszych piastów, płynęła mocka na popularność wywołani i słowa żółtego nopitku ze pistołowego miodu. We jednej ze swoich notatków wenecki dyplomata Ambrosio Cantarini zapisał o Poloka. I że nie mając dobrego wina, robią pewien napój z miodu, który upija ludzi znacznie bardziej niźli wino. Sycony bez przyloży miód miał ci ogromniasto kwolba popularność i słypało się go zaobyć ino na srogich ważniejszych fajerach. Ze czasem ten miód stracił mocka na znaczeniu we sztychu ze gorzołą, lekszejszą we produkcji o wiele tońszą. Teroski zaś jednakowoż użyko swoim całbrownym geszmakiem i niepotkanym bukietem zapachowym, coraz srogsze hormije amatorów letkich napitków. Oj więc pnioków.